Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini, buruan dah. Waduh, itu ada Bang Bagol sama Bang Degek lagi pada ngapain ya? Ah, coba ke situ. Terus lu mau kemana ini? Tahu nih, gue bingung mau kemana. Bang Bagol sama Bang Degek lagi ngapain berduaan aja? Duh, dia nongol lagi. Mau gue tinggal temen gua. Gol, gol, gol. Itu mah masih panjang. Ngapa jadi rusak amat ya dia? Ya, begitu dah. Gue juga bingung sama dia. Bang Bagol sama Bang Degek kok ngomongnya bisik-bisik? Lagi ngomongin aku ya? Kagak, Jul. Gue mah lagi ngomongin bisnis sama si Bagol. Jangan bohong ah, kan aku paling gak suka dibohongin. Aku boleh duduk gak sih? Duduk, duduk gak apa-apa. Bagol sama Deglek ada yang lihat Mbak Penjol nggak? Oh iya, lu tungguin aja di sini. Bentar lagi si Penjol mau kemari. Ah, yang bener lu, Gol. Keceplosan. Lah buset, jadi galak amat. Nah, yaudah, lu pokoknya tunggu sini dulu ya. Gua mau berak dulu. Buset dah, si Bagol. Pas aja tuh alasan. Si Bagol, gua dikerjain ini. Tapi bener kan Deglek? Mbak Penjol mau kesini. Iya bener. Terus si Penjol mau kesini. Yaudah, gue mau beli mecin dulu disuruh mak gue ini. Wah, nyerapit bener. Gue datang kemari bocah pada bubar. Tapi Mbak Penjol beneran kesini nggak ya? Yaudah deh, aku tungguin aja di sini. Barangkali dia bener-bener datang. Mulai sekarang kamu nggak usah deket-deket Mbak Penjol lagi. Pokoknya sekali lagi aku lihat kamu berdua sama Bang Penjol, hidup kamu nggak bakalan tenang. Gitu sih. Duh, Markona, udah gue kasih daging. Kira-kira dia bakal suka nggak sama gue ya? Walaupun daging nemu juga, yang penting makan ngasih. Nah, ikhlas apa kagak? Iya. Buset, Bang Penjol, akhirnya ketemu juga lu, Bang. Gue kerjain lu, Bang. Ih, Markona, kendeman aja Bang sama Neng. Siapa tuh nyambit? Enak lu, Bang. Siapa tuh nyambit? Kucing. Oh, kucing. Aduh, siapa sih yang nyambit? Kucing. Bukan kucing nih. Nah, lu emang lu nyambitin gua lu. Apa emang kalau saya nyambit? Kamu marah? Marah aja, kucing. Maksud lu apa? Daging saya balikin. Buset, lu begini gara-gara daging. Daging boleh dibagi aja lu, apa begini? Bukannya begitu, Bang. Saya mau nyate jadi kagak jadi ini. Lu beli aja sate di depan, no, banyak. Udah, mana sini duitnya? Enggak. Wah, mampus banget lu. Ucut lagunya timbang daging aja juga. Ngomong begitu. Gua kudu ke rumah Mang Ojak nih. Bang Penjol. Mana sih ini bocah? Mbak Penjol kok jahat banget sama aku. Apa yang jahat? Kemarin ngapain berduaan sama Markona? Pengen tahu aja lu. Bang Penjol tuh nggak ngertiin banget sih perasaan aku. Ah udah, mau tau aja lu urusan gue lu. Kok Bang Penjol begitu banget sih sama aku? Ini semua gara-gara Markona. Mama gua ada apa kagak ya? Jangan-jangan ke rumah bini mudanya lagi. Assalamualaikum. Ini pintu ngablak, ada apa kagak orangnya ya? Ngomong aja. Mudah-mudahan aja mama gua tahu dah obat penawarnya. Mudah-mudahan aja dia bisa dah. Kalau kagak gua udah habis panjang gua begini ceritanya. Ah, Mang Ojak mana merahnya ya? Itu Mang Ojak. Waalaikumsalam. Ya. Siapa ya? Penjol. Loh, ada apa kembali lagi, Jol? Roman-romannya mau ngundang ini. Ilmuku berhasil ya? Gimana berhasil, Mang? Manjur kan ilmu gua? Lu manjur, gua manjur, Mang. Lah cuman ngapa emangnya? Bagaimana ceritanya ya? Lah emang mulanya apa? Tapi Mang, ini mah pokoknya. Coba lu ceritain gimana ceritanya dah. Jadi begini Mang ceritanya. Rep rep sirep rep geal geol ketan urap pat pat golipat lenggak lenggok awak Markona ku dapat sembur 3 kali. 1 2 Aduh, si Pancul lagi. Lah, itu Bang Pancul apa itu? Penting Bang Pancul. Bang Benjo. Bang Benjo. Jalan. Bang Benjo. Bang Benjo. Bang mana sih? Bang Benjo. Buset, kalau gitu salah sasaran ceritanya. Iya, Mang. Buset, Benjol, Benjol apa lagunya? Ngapain digablek amat sih, Benjol? Aduh. Bagaimana urusannya, Benjol? Lah, kagak tahu Mang saya juga. Terus lu mau ngapain kemarin? Emang niatnya kemarin mau nyari obat penawar ya, Mang. Ya, habis saban hari saya dikejar mulu masih Panjul. Udah bikin ribet, Pan. Kira-kira obat penawar gimana ya, Bang? Jadi begini, Benjol. Dulu gua tuh belajar sama dia, ya kan? Udah lulus. Gua balik. Nah, terus gua lupa minta penawarnya. Ya. Gua balik ke situ tuh ke tempat guru gua. Huh? Guru gua udah modal. Nah, terus ini gimana saya, Mang? Lah pikirin lah, ponakan. Dia kan gara-gara ilmu Mamang ini. Habis bagaimana, Penjol? Gua kagak minta penawarnya sama dia. Ya masih ilok, Mang, kagak ada obat penawarnya. Begini aja nih, coba ya. Kali aja berhasil. Bajunya si Panjul ikat dua, rambutnya dikuncir, lu bacain mantra, lu ceburin dah di kolom, di empang. Itu serius, Mang, obatnya? Ya coba aja dulu, apa salahnya coba? Ya udah, Mang, kalau gitu saya mau pulang dulu. Soalnya di rumah Wadon lagi nungguin. Wadon yang mana? Makin nanya, lah itu si Panjul. Blanket. Udah, Mang, saya pamit. Makasih ya. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, enak banget nih, siang-siang begini makan beginian. Buset, enak-enak, Om. Om, lu katanya kemarin mau nyate. Mana satenya? Iya, Om. Maaf ya, Om. Dagingnya tuker sama sampah. Ketuker? Iya, Om, ketuker. Ah, payah lu, Om. Aturan gue jadi nyate, jadi kagak nih. Om, kayaknya enak amat, Om. Tawarin lah. Ah, diem aja. Lu mau, Om? Mau, Om. Aturan mah tawarin kan dari tadi. Yaudah nih, mau nggak nih? Nih, tinggal segini lo mau? Ah, tinggal segini lo kasih gua. Rasain lo kerjain. Buru-buru nyari sepatu. Benjol, abis dari mana lu? Gue habis dari rumah mamang gua. Terus lu mau kemana ini? Gue lagi ada urusan. Udah ya, gue mau buru-buru. Deh, gue belum selesai nanya. Bocah buru-buru, sotoy bener. Emang ada urusan apa sih itu dia? Ah, dajal. Bang Penjol jahat banget sama aku. Masa dia mesra-mesraan sama si Markona. Panjul, pas banget si Panjul. Bang Penjol jahat banget. Emang ini semua gara-gara Markona. Bang Penjol jadi cuekin aku. Hei Panjul, ngapain lo di sini? Bang Penjol. Panjul sedih. Siapa yang sedih? Orang Panjul kelilipan kok. Emang kenapa? Habisnya sih Bang Penjol deket-deket Markona mulu. Aku kan jadi cemburu. Abang janji nggak bakal sama Markona, tapi ada syaratnya. Emang apa Bang persyaratannya? Emang yakin bakal mau diturutin? Kalau buat Bang Penjol mah apa juga kulakonin. Ya udah, ini pakai dulu. Dikunci rambutnya. Udah Bang. Apalagi ya persyaratannya? Gue baca mantranya aja dah, langsung gue suruh nyebur. Ikutin abang ya. Iya. Geal geol, geal geol, Lenggak lenggok. lenggak lenggok, bur bur. Dah, panjul nyebur dah tuh. Terus palanya aja yang kelihatan selama 10 menit. Aku harus nyebur nih bang. Iya, katanya mau ikutin persyaratannya. Tapi kan tadi aku habis mini pedi bang. Ya udah cepetin lakuin aja. Ya udah deh, aku nyebur. Ya udah sana nyebur. Tapi palanya aja yang kelihatan ya. Iya. Aku nyebur ya bang. Iya. Udah nih bang. Tinggal palanya aja Jul yang kelihatan. Badannya nggak usah kelihatan. Oh gitu bang. Tungguin ya sampai 10 menit. Abang pulang dulu ya Jul. Iya.